Council kan hmuh lio ah khan cun Chakma he le hawi dang he hna aa fonmi kan si caah khan duh bantuk in khuakhan lairel a si kho lo. Nain 1973 kum i Lai Autonomous District Council kan hun hmuh ah khan kan Executive Committee nih LADC area ah hin Central Lairam ah hin zeidah official language ah kan hman hnga timi kha an rak ceih hmasa hna. I cu ahcun atu i kan hman cuahmahmi Laiholh le English hi LADC official language siseh tiah biakhiahnak an rak tuah. I cu thawk cun duhsah tete in rian an rak ṭuan i kan pale pawl kha an rak i zuam hna. Revenue i record cheukhat pawl hna le department dangdang i record cheukhat pawl hna zong kha anmah le an thiam tawk te khan Laica in an rak ṭial hna. Nain kan duh bantuk in a ṭhangcho rih lo. I Laica taktak kan hun cawn hi 1984 in Lai Autonomous District Council area chungah Laica cawn hram kan hun thawk hi a si. Laica kan cawnnak zong hi catang sang kan cawng kho hlei lo i siangniam run tiah kan timi primary school lawng ah kan rak cawn hna. Tangkhat in tang a cunglei kha tlawmpal kan rak cawn hna i middle siang kan cawn hi 2000 le tang nga in tang tang sarih tang riat tiang kan cawn hi tang nga in tang sarih tiang kan cawn hi 2005 in a si. Le tang riat kan cawn hi cu 2013 in tang riat ah Laica kan cawng. Asinain nihin ni i Laiholh i kan dirhmun cu a niam rih ngaingai. Acozah nih Laica a cawnter pinah khan YLA kan timi Young Lai Association pawl si hna seh, LWA kan timi Young Lai Women Association si hna seh, LSA kan timi Lai Students Association pawl le LEKBK kan timi Lailam Jesuh Khrista Baptist Kohhran pawl zong an si khawh tawk cio in an i zuam ko nain a khun i rian a ṭuan ding in Laiholh cawlcanghnak kongkau he pehtlai in bu pakhat kan rak dirh. Laiholh activist pawl bu nih bu kan rak dirhmi cu bu te i a min cu Association for Lai Language tiah kan ti i 2011 ah khan kan rak dirh. I cu hnu ah cun Lairam Media Group tiah kan ti i 2012 ah khan kan rak dirh fawn. I cu hnu ah cun ṭhawng deuh kan cawlcanghnak hnga tiah Laiphun tungtu ti kha 2016 2016 ah khan kan rak dirh. I amah kha a hnu deuh ah khan bu pakhat 2019 lio ah khan ICF kan timi Chin miphun ca kan hun dirhmi kha a si i kha vial bu kan ngeih cangmi hna le rianṭuannak kan zoh zong ah hin Laiholh hi duh bantukin Central Lairam chung ah hin kan duh bantukin a karh rih lo, a ṭhang rih lo. Cucaah cun atutan i kan biaruah ding zong hi kan tlangtar zong ah hin Central Lairam Laiholh ṭhanchonak zeitindah Laiholh kan ṭhanchoter hnga timi kong kha The Lairam Times kan lung i um caah kan hun i timhlamhnak kha a si. I khavial kha introduction biahmaiṭhi kan chim khawhmi cu sisehlaw atu ahcun biaruahnak lei ah kan kal hna lai ti. Kan topic kha Central Lairam Laiholh ṭhanchonak ti si. Central Lairam ah zeitindah Laiholh cu kan ṭhanchoter hnga ti kha a si i kan duh bantukin tu kan hun chim cia bantuk khan kan ṭhangcho kho lo rianṭuannak tete cu a um nain cozah lei rianṭuannak zong kan chim, NGO lei rianṭuannak tete zong kan chim hna i Khrihfabu lei rianṭuannak tete zong mu le mah kha pinah khan ramdang Laimi he khuathlang lei bik in Australia ti, US ti kan i bawmhnak tete Canada ti kan i bawmhnak tete zong kha um i cu pi cu kan i bawmh hnu zong ahcun atu hi kan dirhmun a si tikah khan zeitindah Laiholh hi kan ṭhanchoter hnga, zei lam kan hrawn ah hin dah Laiholh Central Lairam ah hin a bik in Laiholh a ṭhancho khawh hnga timi kha a hmasa bik ah a kan chim piak dingin a ruahnak a kan chim piak dingin Pu K Sui Or kan nan sawm hmasa lai. Tuzaan ah Central Lai Lairam ah kan holh le cabia a ṭhanchonak ding kong The Lairam Times nih an tawlrelmi hi ṭha ka ti tuk i hmasabik ah hi a tawlreltu hna cungah hin lawmhnak bia kha van chim lo awk ṭha lo in ka ruah. Ka ngandamnak ṭha set lo khattelei rian tam ngai ka nei na buin kan fanau lo nih kan holh le kan cabia ṭhanchonak ding ca i ruahnak an pekmi hi upat lak ka ruah tikah khan ka van tenh hramhram ve. Atu i bia na van ka halmi hi hi Central Lairam ah hin kan Lai holh a hmangmi hi khuali nga te lawng ti awk khi kan um. Cun cabia lei hoih zong in rian kan ṭuannak hi hmuh ding a tlawm te. Asinain 90% cu Lai Autonomous District Council bantuk i Central Lairam ah hin a set cu ka chim kho lai lo nain 80-90% cu Lai bak kan si. Kan pi kan pu chan i Lai holh bak a rak holhmi Lai kek bak kan si. Le nihin ni ah kan Lai holh tlawmte lawng a lo thu dengmangmi ṭhancho i i zirh ṭhan i kan hman khawhnak ding ah zei lam dah tlawng a si lo ṭha lai ti hi si ruahnak kha ka rak hmang ve ngai, ka rak hmang ve tawn. Le hi ṭhanchonak ah a cawlcangmi hna hi kan fa kan nau le mi tlawmte ṭhangthar thinlung ah a um i atu nai khan kan host tu nih khan hma an rak lak cangnak tete kha van chim i lian ngai in hmalaknak hi a um lo. Le hika lei ah kan ṭhancho khawhnak ding i pakhatnak ah ṭha i ka ruahmi cu kan Lai Autonomous District Council kan Lai bawi hna nih hin hi Lai holh le cabia ṭhanchonak ah hin budget cozah sin i budget an hmuhmi hi Mizoram cozah nih a kan pekmi Central cozah nih a kan pekmi tangka hi budget hi kan chiahpiak hna sehlaw zeiruang tiah cun holh hi hi Mirang holh in van hlan sila provocation a dap tam khawhnak ding caah hin awareness hna ha mi nih awareness hi an neih voi khat man kei le bang cu ka thei lo. Cu awareness kan neih khawhnak ding caah cun finance assistant kha hau bak mi si. Cucu kan nei lo. Cun Laiholh in catial a thiammi le a duhmi zong hi ka theihmi an um len. Sinain tangka an neih lo tikah khan cauk Lai cauk zong kha Lai cabia zong kha ṭial khawhnak le rel khawh dingin cabia kha kan nei kho lo. Cucaah cun a pakhatnak ah cun tangka lei hi cozah nih kan Lai Council cozah nih hin budget hi kan chiahpiak kho hna sehlaw cucu ṭhanchonak lam pakhat kha ka bawmchantu ding ka ruah. Cun hi kan bawi le hna democracy ram kan si tikah kan politician pawl hi nawlngeitu sang bik an si le kan uar bikmi hna an si. Hi hna nih an uarmi hi kan uar dih. Cucaan kan politician pawl nih hin kan holh le cabia hi uar hna sehla mino thinlung ah mipi thinlung ah hin a dawp ko lai, a hip ko lai, ti ka ti lai. Khakha kan politician le pawl nih hin an ruahnak a thleng hna sehlaw kan holh kan hla hi kan cabia hi a ṭhancho hrimhrim a hau, a lo thai la hi teh tiin thinphannak thinlung kan neihpiak hna sehlaw cucu a pahnihnak ah kan hrawn dingmi lam cu si ka theih. Cun a pathumnak ka van chap rih ko lai. Ka hawile nih rak ka hngalthiam u law. Kan Central Lairam ah hin cozah a si lomi nawlngeitu mipi a influence khotu kan neihmi hna um. Cu hna cu NGO an si. Atu nai host tu i chimmi kha LSA, YLA, LWA an si. Mipi a huap khotu cu. Hi hna pawl NGO nih hin rian an ṭuan kho taktak le hi NGO pathum nih hin kan holh le cabia ṭhanchonak ding i kar an hlanmi ka hmu set lo. Awareness tuah hna seh, anmah bak nih resolution in hi holh ṭhanchonak le cabia ṭhanchonak lei ah hin hma la hna seh law cucaah cun kan holh le kan hla cu le kan cabia cu ṭhanchonak a nei hrimhrim lai ti kha ka zumh bak mi si. NGO chikhat te mu NGO pathum na hun timi kha hun ci WLA ti. WLA, WLA, LSA, LSA, LWA. Oh, mah hna NGO pathum nih hin hmaithlak a chia hna seh law cu ahcun mipi tampi thinlung um lai. A donghnak ah chim ding a tam tuk ko nain ka kaltak cang lai le donghnak te ka chim duhmi cu Thlanmual kan kal i lungphun kan rel tikah hin 1920 hrawnghrang, 30 hrawnghrang, 40 hrawnghrang hlan i a thimi min hrimhrim le nihin ni a dammi hna min hi kum 80 kum 90 a simi hna minung min hi an min hi Lai holh te bak i min phuah men rak si ti lang. A liam ciami kum 80 kum 90 lio ahcun an thinlung ah hin holh dang a leng lo ti fiang bak. Lai sinak ah. Lai sinak bak khan atu ahcun atu kan umnak Sangau te hna zongah Lai holh kan holh an ti nain nau min sak ahcun Lai holh i min sak an thiam ti lo, Lamar min an sak. Cucaah cun Central Lairam kan timi, East Lairam kan timi, West Lairam kan timi ahhin cun za ah 90, za ah za Laimi kan si lai. Hi a pinlei deuh ram zong ah hin Laimi hi a thisen cu a tam cem kan si ka zumh. Asinain zeiruang dah Laimi an i ti lo, zeiruang dah Laimi kan ti hna lo, zeiruang dah Lairam kan ti lo chan cu kan holh thei ti lo, kan hla an thei ti lo. Cucu kan holh hi kan miphun langhternak a si. Thil thuam hi cu Kalapa zong nih ai hruk ahcun Lai thuam aa hruk ahcun Lai si hlei lo. Mirang pa zong nih Lai thuam ai hruk ahcun Lai si hlei lo. Kawl pa zong nih Lai thuam ai hruk ah khan Lai si hlei lo. Cun Laimi zong nih Lai thuam i hruk i Lai holh thiam bak lo kha miphun ṭanhnak kha a si ve nain sullam a ngei tuk lo ti hi holh le cabia dirkamhnak le hoih views cun ka hmuh ning si kai lawm. Tahan lai sala ke tu. A ṭha tuk ne. Kan pa pakhat a simi Pu KCO nih Laiholh ṭhanchonak kong caan saupi a rak ruah cangmi, fak nawn i a rak ruah cangmi a vun chim tikah khan a funkim ngai tiah ka ruah i Laiholh ṭhanchonak ca cun awareness tuah herhnak kong, finance kan herhnak kong, politicians pawl lungah a um a herhnak kong, NGO pawl biatak te kan cawlcangh a herhnak kong le Lai sak zongah kan i zuam taktak herhnak kong kha a hun chim i mah hi a chim mi pin ah hin chim ding tampi um rih lai tiah ka zumh. Le hi a chimmi chung zongah hin hun chap ding le critical deuh in zoh ding zong um na tiah ka ruah. Cu kong cu hun chim ding in Saya Lian Chawn kan hun sawm ta rih lai. Lunglawmhnak tampi ka nei. Lawmhnak dang kha cu kei cu ka van chim ti la lo le atu kan pa nih van chimmi pinah khan tlawmpal te van chap ka duhmi kha a um. Hika Central Lairam ah Laiholh Laica a len i ṭhanchonak ding ah hin thazaang kan chuah ding kha tampi cu a um ko lai. Le hika hmun i ummi nih khan nan hngalh deuh fawn lai. Ma cu chung te khan van chap ka duhmi cu pakhatnak ah khi kannih cu Central Lairam i ummi cu Khrihfa lawngte kha kan si. Cucaah kan biakinn ah hin Lai Bible le Laihla hlabu mah khakha lenter kha a biapi tuk tiin ka ruah. Le Sangau kan i pumhnak zong hin Mizo hla deuh kan sa le ka a ṭha ko na khan khi kanmah hla ah khan khi kanmah hla nih a kan thawt tuk lo hlah maw ti khin khi ka ruah khi hika ummi caah khan mu si ma si lo dek le cucun pahnihnak cun hika ka pasui nih a van chim bantuk khan nannih cu hika cu cozah lei nih zeitindah hi literature lei caah budget a chiah ko kei ka hngal thlu lo nain a herh rua tiah ka ruahmi cu hi atu i kan host laitu zong nih Salai R Lalhnem nih van chim bantuk khan hi Laica ṭhanchonak kan bu kha nan rak dirhmi kha an um len. Asinain bu kan dirh tikah hin kei ka ruah cangmi cu khi thlahlawh piak tein makha ca bak ah ti i rianṭuannak kha a hau tiin ka ruah cang. Le culo ahcun khi volunteer phun i kemh chihmi cun khi kan tei lai lo. Tahchun ah kanmah chaklei ah khin CACC man nih dah a kan chei lo caah. Heh ti i caan tling rianṭuan hi bak bu ah khan kan thader ko hna hi. Cucaah cun hika lei zongah mikhi khi um kho sehlaw chaklei i hi The Lairam Times nih a hman ning cun East Lairam i te CACC he zong i peh mi bu sehlaw ka lei rianṭuannak kha ṭha tein thlahlawh i pe sehlaw ma cuticun rianṭuan ṭi i ai phum bakmi khi a thiammi a si ko ahcun kanmah lei kha va soi ti si loin CACC lei hi a tlamtlin lo deuhnak tawn cu khi pastor nih khan khi bantuk pawl kha kan tlaih. Khi tikah khan bantuk linguistic lei le ca holh lei hi cu amah zawn nih a thiammi nih khan tlaih haumi si. Mah nih biatak te an kan nampi ahcun ca holh ṭhanchonak ah hin lam a si ko ti hi kei ka hmuh ning si. Hihi ka thinlung ah a um peng ning zong ka si le chim ding dang kha ka pasal nih van chim bantuk cucun a donghnak ah pakhat pek ka duhmi cu hika kanmah Central Lairam kan i ti ahcun kanmah Lai miphun kan si timi lungput bak kha neih hau. Lai miphun nih Laiholh kan thiam hau. Lai miphun nih Laiholh kan holh hau timi kha Lai miphun nih Lai hla kan sak hau timi lungput kha khi miphun dawtnak ah khan hramsih bak in kan ruahnak kha thleng in kan tharchuah ahcun kan innchungkhur khar te hi Laiholh hmannak ah ser usih. Cuti i kan thawk ahcun hi Laiholh lennak ding hin bawmtu le kan hram si ko hnga lo maw ti kha van chim ka duhmi si. Tampi kai lawm. Na kong kha ta ke Atuisa Lian Chawn a chimmi te kha na chim lio ka thinlung a thar hong chuakmi cu hi East Lairam kan timi hna cu Khrihfabu a lianmi HBA le TABC le Central Lairam i Khrihfabu a lian cemmi LEKBK hi Pathian rianṭuannak lei ah hin i pehtlaihnak kan ngei cang. Le atu na van chim ah khan ka thinlung ah a thar a chuakmi cu cuti cun literature lei ah literature lei ah khan i pehtlaihnak rak nei usalaw Khrihfabu lianpi nih mipi tampi huapmi nih mah kan holh le cabia lei hoih khan hma van la hna selaw hma kan sawn ngai lai tinak a si. Le kan nih nih hin LKBK nih hin literature committee cu kan nei ve nain cu literature committee kan timi nih cun Mizo holh lei an kalpi. Cucaah cun LKBK nih hin Lai Literature Committee hi dirh sehlaw CACC he hin i pehtlai hna sehlaw cun Khrihfabu nih Assembly budget kan timi annual budget kan timi zongah khan kan holh le cabia ṭhanchonak lei kha budget a chia ve sehlaw cu ahcun kan ṭhangcho deuh tuk ko lai ti ca fiang ko cu teh ti. Lam kha a um ko. Atu na van chimmi khan ṭha chinchin kha bantuk um khawh khan cun lam kha ṭha chinchin. Tahchunhnak ah hi van peh ta ko nang law a sau tuk sual hlah maw? Vai khi Khrihfabu pakhat hrawng lawng i literature department ti pawl committee khi cu a thader tuk. A thader. Kanmah chaklei khin a um viar le zeipi kan tong kho lo. Khi cazual hei chuah hrawnghrang lawng khan kan za cu le association pakhat hmanh nih hin khi atu ah HBA Hakha Baptist Association nih khin HBA hmurka lawng dah a chuah khawh cu na ti bantuk pawl si ti khan atu i a ngan deuhmi bu kha ser lawlaw i khakha kanmah lei i CACC he zong ṭha te i pehtlaih i kha kai rianṭuantu kha thlahlawh ṭha tein bak pek i mah khakha kha mi bu kha a ngan khawh chung annih cu literature lei cu secular lei si lai cah khan cozah lei he zong an i pe kho la ti bantuk mu kha bantuk khan rian tampi a ṭuan khomi bu nih khan hi a kalpi ahcun a ṭhangcho la ti hi kei cu ka hmuh ning ka si ko. Kai lawm ka van rel cungah. A ṭha tuk ne. Atu i Saya Lian Chaw nih vun chimmi Central Library Laiholh ṭhanchonak caah cun caantling i rianṭuantu pawl lahkhah eimi pawl an um i biatak tein i zum a herh hun timi ah khan hika lei hin kan pa Pu Sui Or nih khan LEKBK rianṭuannak le Literature Committee an ngeihnak kong kha a hun chim. I kha zawn ah khan keimah zong na hun chap ka duh ta mi te um i LEKBK hi aa tim ahcun ṭuan kho ding cu a si ko. Nain a hun chim na cha khan a ṭuan mi vialte hi ṭha tein kan hun zoh a si ahcun a tam deuh cu Mizo literature promote nak ding tu khi a si. Le mah cucu khattelei hoih i kan chim a si ahcun Laiholh literature nawnnak ding tu khi si ṭha. Le a cheu pawl nih cun an hnak kha a do ziar men hna la nain thil sining tu kha a si i amah belte cu advocacy a tuahtu pawl nih advocacy kan hun tuah tikah duhsah tete kan hun tuah tikah khan LEKBK Khrihfabu chung i Communication Department tangah khin Literature Development Committee cu a um khe. A um ko nain duh bantuk in rian an ṭuan lo le budget an chiahpiakmi hna kha tlawmte lawng a si. Kha tikah khan a fawi lo. Le si bantuk ṭhiamṭhiam si. Oh, atu Lian Chawn i hun chimmi midang he hmetuk i rianṭuan cu duh bantuk in midang a huap kho hna lo a ti tikah khan LEKBK lawng si lo kha Lairam, Central Lairam ah Khrihfabu tam nawn kan um laimi si ṭungmi kha BCM hei ti, Baptist Church of Mizoram mu, Salvation Army hei ti pawl, Synod hei ti pawl le Khrihfabu dangdang kan um hna. Kha vialte kha Laimi dih kan si caah le Laiholh cu LEKBK lawng ti ding kha a si lo caah khan inclusive nawn khan kalpi a khua ahcun a ṭha tuk la ti kha a vision si rua ka ti. Si si si. Ti. Le cuka cun cozah cu kan ngei i cozah hi caantling i rianṭuan kho cu si. LADC cozah kan ngeihmi hi Lai bia le Lai hla ṭhanchonak dingah promote nak dingah India cozah bak nih phaisa million millions a hun pekmi si. Nain promote ding tu kha promote loin thil dang tu kha usa kan peknak hi a tam ngai. Na cu zong cu LADC i kan politicians pawl mu si zong ah officers pawl kan si zong ah zeitluk in dah Lai bia le Lai hla hi a biapit Lai holh hi a biapit ti kha advocacy tuah kha a biapi ngai. Le mah kha tuahnak ding khan kan pa pakhat i hun chimmi awareness tuah kha biapi ṭhiamṭhiam. Ya pehtlai dih i ti systematic deuh kan zoh ṭhan te hna lai i kha kong ah khan zeilam kan hrawn ko ah hin dah kha vialte thil sining a si tikah khan Laiholh ṭhancho hi a fawi bik hnga ti kong kha The Lairam Times hi an nih Lawngtlai base i rian a ṭuanmi a si i nichiar te aa chok i zung hna zong a lengmi zapi ruahnak zong a thei kho dingmi an si tikah kha kong ah khan a ruahnak kan chim dingin Salai Robert Biak Cin kan sawm rih hna lai mu. Central Lairam chungah hin Lai holh hi a bungh bang in ai bung ko. I tahchunhnak van chim a si ahcun thetse ram ah khin thingkung cu um lo nain khi thetse ram rawnpi ah khin tuhmawng pakhat khi kan mitthlam ah cuang seh law mah khi tuhmawng thetse lak i tuhmawng um bantuk hin Lai holh khi ai bung dih ko nain khan a cunglei in ti kan noih. Mah kha tuhmawng ah khan ti a chuak ko nain khan a cunglei a lun hna kha ti kan noih ca kha a tang a luangmi vialte kha a nawi dih. Kha tikah khan din awk kha a ṭha ti lo. Makha bantuk, makha bantuk khan biaknak lawng hi kan rit awk lo a si. I cozah cu zei bantuk kum nga voikhat maw kum thum voikhat an i thleng lai. Kha tikah khan cozah kan rit hna a si ah khan cun amah le cozah tlaih ning khan hi MLA si ah MDC ei cuhmi hna pawl kha A cheu cu Laiholh a dirpimi an si lai, a cheu cu a dirpi lomi. Kha tikah khan cozah kha kan rit hna a si siah khan cun ai thleng nawng lengmang lai. Anatein central cozah nih khan budget a chiahpiakmi tu kha cu a ning te khan i hmang sehlaw mah bantuk i a hal ngam dingmi rian a ṭuanmi ramkhel lei rian a ṭuanmi zong kha an um ve kha a hau. Cu ve bantuk in biaknak lei ah biaknak lei chim a si ahhin cun ngakchia te Sunday school a kaimi hna khan Laiholh kha cawnpiak kha a hau. I Lai Sunday school i cawnpiak a si ah khan cun upa a cung in Sunday school pumh dih i upa Sunday school an cawn zongah khin duhsah tein Laiholh cu a hung leng ko hnga. Cozah kha rinhchan lo biaknak tu nih khan amah le bial siah local siah khan ha tang ah khan cawnpiaknak pawl kha tahchunhnak ah ṭhal caan ah Laica cawnnak silo Laiholh cawnnak kha kha bantuk pawl kha tuahpi tawn sehlaw Khrihfabu nih Khrihfabu nih mah kha a tuahpi a si ah kha cu mah i a tuahpi lo hmanh ah khan mino nih mah le local tiah khan mino nih tuahpi tuahpi mah tikah khan cun hi Central Lairam chungah khan Laiholh kha a nung ko hnga. Cu ve bantuk in innchungkhur khar i Laiholh kan lenter hmasat kha a biapi ve. Kanmah innchungkhur khar i kan thawk kha a hau. Cu kan thawknak ding ah kan min sak zong kha kan i lai kha a hau. Cu kan min sak kan i lainak ding ah cun chuah hlan in min a sak lo. A cheu cu Central Lairam chung i min cu pa min kha nu min nih bunh zong um i pa min kha nu min nih bunhmi zong khum. Amah belte cu nu le pa ai dannak tu cu i le a lawng kan si caah khan chuah hlan i min sak kha hman lo i chungkhar ah khan Laiholh kha i cawnpiaknak kha nu le pa nih ngaih cun biaknak lei nih Sunday school in cawnpiaknak kha kan i ngaih ko a si ahkhan cun hi Central Lairam chung i Laikholh ai bungmi vialte kha a lun hna i ti a nawimi kha a lun hna i ti nawitu kha kan ṭhawl khawh si si ahkhan cun ti thiang kha a luang ko lai zapi nih dinwak ca khan a ṭha ko lai ti kha chim kho si kai lo. Hun chim ko. Kan ṭhan rih lo. Si kan chimmi ah khan Cozah le NGO le Khrihfabu kha hmalatu ah hmaifong ah ṭang hna sehlaw hi kan holh le kan cabia ṭhanchonak ahhin lam kan hrawnmi lam ahhin hlawhtlinnak le ṭhanchonak kha tampi kan ngei ko hnga ti kha kan van chim cio ning ah khan nan rak theih cio lai i mah cu pinah cun kei ka lung ah a um ṭhan rihmi a um lomi cu Laimi hrimhrim nih hin kan ruahnak thinlung hi kan thlen hau ka ti. Zeiruangah tiah cun Laimi hi khuaruahhar taktak miphun kan si. Pathian nih a sermi Laimi phun i a sermi kan si ti kan i theih ko. Holh a kan pek ti kan i theih ko. Thilthuam a kan pek ti kan i theih ko. Le cabia zong cu missionary nih Carson le Laura nih an rak kan sian piak ko i kan neih ve ko he alphabet zong kan neih ve ko cu. Cucu a si ko mi cu he kan kan dirkamh lo tuk ka ti. Kan ṭanh ngam lo. Kan ṭanh huam lo zong ka ti khi cu. Cun ṭanhnak caan caan kan hngal lo ka ti. Hi Central Lairam hi a biapi bik kan si i ni tlawmte lawng nih Sangau, Pangkhua, Sentet, Thaltlang, Archuang Ṭial Dong Lungpombu, Lungzarh Rum nih Awtang te lawng nih hin Lai holh kan hman le 10% maw 20% hrawng hi cu Mar holh khi kan cawk. Asinain cu Lai holh kan holh te cu kan hman le kan hla zong kan hman le East Lairam a si zongah cun West Lairam zong hi a si ka zumh mi cu kanmah holh te i a um komi holh hi hman ding a si ko lio ah midang kan miphun miphun dang hna holh khi i lak i cu hnu ahcun kan holh kha kaltak riangmang i kan pawngkam a ummi hna holh khi i lak i an holh i a holhmi kan tam tuk. Cucaah cun pakhatnak ah atu lio biaknak lei holh i hlan usih law pianthar kan hau ka ti. Hrinṭhan bak kan hau. Cucu Laiholh le cabia ṭhanchonak ding bak a si ka ti. A chan cu Lai kan si ti hi kan hngal tuk le kan ṭanh tuk ko le i vuak zong kan ngam, thih zong kan ngam. Asinain kan holh le kan cabia ṭanhtu hi cu a herh in kan thei lo. Lai ka si ahcun a za ka holhmi paoh Lai holh si kan ti le. Mah cu ruahnak thinlung cu kan thlen bak hau. A dik bak lomi si cu. Asian ka rupa nih Mirang in holh le Mirang si maw? Si lo. Kha. Asiate Negro pa nih Mirang in a holh le eu Mirang a si kan ti maw? Negro pa cu Mirang holh thiam bak e kan ti ko cu. Kha bantuk bak kha si. Laipa nih Kawl holh in heh a van holh le a cu Laipa cu Kawl holh thiam bak e asinain Kawl a si lo cu kan hngalh ṭung le kan ti. Kha bantuk khan Laimi nih hin Lai holh thiam lo Mar holh in kan holh le Kala holh in kan holh le Mirang holh kan holh ah khin Lai ka si ṭhiamṭhiam ko si teh kan ti le Mar holh cu Lai holh si lomi cu Lai kan sinak cu miphun kan sinak cu kan holh kan thiam bak a hau. Kan ca kan rel khawh bak hau. Kan ca kan ṭial khawh bak a hau. Cucaah cun Laimi nih kan thinlung hi pakhat kan thlen bak a hau le kan fale min sak zongah hin Lai min te bak kan sa cang hna. Cuticun a donghnak ka chim duhmi cu Laimi hi kan kalnak hmun paoh ah hin kan holh le kan hla kan thilthuam hi kalpi usih law atu America a kan pem le Lai holh kan thla le Mirang holh kan holh tam hna. Aizawl ah kan pem le Lai holh kan thlau le mah holh kan holh ter dih hna. Kawlram ah kan pem le Laimi cu Lai holh kan thlau diam le Kawl holh kan holh ter hna le miphun dang cun si lo. An kalnak paoh an holh kha an thiamter hna le an va umnak miphun holh an thiam chih. Cucaah cun Laimi nih kan ruahnak thinlung kan thlen ah lo ahcun kan holh le kan cabia hi ṭhanchonak hi har tak ding a si ti hi ka hmuh ning a si. A ṭha tuk ne. Atu i kan holh kan thlau ciami kan holh ṭhan khawhnak ding ca i an hun chimmi ah khan tlawmpal te hun chap ka duhmi cu awareness timi ah khan atu i pianthar a hau timi zong kha aa tel dih. Le kan holh ṭhan khawhnak ding ahcun atu i kan hawi an hun chimmi pin ah khan LADC tang i Laica cawngca kan ngeihmi pawl hna khi Falam pawl khi an lahkhah zong kha midang lahkhah bantuk te khan pek dih hna i sianginn kip ah Laica cawnpiaktu kha chia dih hna kha an biapi ngai lai tiah ka ruah ve. Sianginn kip ah. Oh, si, sianginn kip ah. Le khakha a point pakhatnak caah cun Punjari sila point dang kha chim ding kha tampi ti duhsah tein kan chim hna lai i a point pahnihnak ah cun zeitindah kan miphun ca le holh kan thlaumi hi ti ko si Central Lairam ah mu kan hman lomi kha kan thiam ṭhan khawhnak hnga ding kan hman ṭhan khawhnak hnga ding ah khan hmuitinh kha zeidah kan ngeih hna lai zeitindah hmuitinh kha a um khawh lai timi kong ah khan ahhin tlangval Robert Biak Cin hi kan hun sawm hmasa hna lai mu. Hi Central Lairam chungah kan rak holh ti lomi Laiholh in kan holh ṭhan khawhnak dingah hmuitinh kan ngeih a haumi cu mah nih lungthlehnak kan ngeih a hau. Hi kaltak nun, kaltak nun timi kha kan ngeih a hau. Kaltak nun hi Khrihfa i cawnpiaknak lawng si loin vawlei lei i cawnpiaknak ca zongah kan hman a hau. Kaltak nun kan neih lo i kan i tlaih pengmi kha Kal kan i tlaih pengmi kan i tlaih si ah khan cun hmailei ṭhanchonak ding kha a har. Cucaah cun a liamcia caan i kan rak thiam tuk cangmi kanmah miphun holh a si lomi le kan i ziak ngaimi kanmah miphun holh a si lomi kha kan thlau khawhnak ding ah cun mah nih caan i khiah a hau. I nikhat ah Lai holh ah miphun dang ka holhnak miphun dang holh hi kaa nga lawng ka holh lai ti bantuk in biakhiahnak kha kan i chiah a hau. Ka ti bia kan i chiah ko a si ah khan cun kan zarhkhat ah khan cun a har ko lai. Natein a thla in a kum a si si ah khan kha a kan lem tukmi kan holh kha thlau in kanmah miphun holh kha kan holh kho ṭhan ko lo. Cucaah cun kanmah mi kan holh ti lomi holh kha hman khawh ṭhannak ding ahcun kanmah te nih rikhiah kha kan i ngaih a hau i kaltak nun timi zong kha kan ngeih a hau ti kha tu hi kan chim mi si kai ko. Ṭha tuk ne. Salen Chawn nih a ruah ning kan hrawm ta ve seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Laica holh hi Central Lairam i a ṭhancho ṭhan khawhnak ding ah hmuitinh kan neih a hau tiah ka ruahmi cu hika Central Lairam i a ummi paoh nih hin keimah hi Lai miphun ka si ti kha i hngalh hau, i fian hau. Cu lo ahcun Laiholh kan holh lo cu atu kan pale zong nih an kan chim lengmangmi Laiholh kan holh lo cun kan miphun kha tlau tinak a si. Laiholh kan holh lo ahcun Lai catial kha kan thiam lo. A holh hmanh thiam lo ahcun a ca kha kan thiam kho lo. Cucaah mah ca le holh kan thiam lo cun hi kanmah miphun cu kan um ko lai nain kan tlau ko lai. Cucaah kan tlau lonak ding ah hin Laiholh ka holh hrim hau timi hmuitinh kha neih a hau tiah ka ruah. Ai lo. Ka hin kan pa simi Pu Sui nih chim ding a ngei ṭheo la ka tim chim awk kha kong khan na ngei maw kan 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 tumtah dingmi kan i timh dingmi kha. Ka chim cang mi kha si ko lai mu. Kan ruah ṭhan kan tlawmpal. Kan ruahnak thinlung kan thleng hau. Cun simi hi kan holh le kan cabia ṭhanchonak ding ahcun kan hmuitinh dingmi cu kan target Mirang holh in target kan ti lai cu target kha bantuk ah khan sullam ngei tein Khrihfabu nih project neih hau ka ti. Hi LKBK Khrihfabu ah hin Sunday School hi beginner in primary junior tiang atu in Sunday School a la kan cawnter hna si. Kan cawnter hna i cucu an ngakchiat lio tein la hun kan cawnter hna lai i takhan puitling an ti lai. Lo lio ati. Biakinn kip ah Lawngtlai lei ah khuathlang lei zong an cawng dih ma. Oh khakha biakinn kan kan LKBK hi Lairam Central Lairam ah hin church 123 a dir. Cu church paohpaoh nih cun an cawn dingin cabu kan tuah, Sunday school syllabus kan tuah si. Kan tuah i hihi cawn dih ding si kan ti nain nan cawng hrimhrim ding si ti khan cun kan ti kho hna lo i anmah le duhthimnak in khakha an cawn. Le a cheu lawng nan cawn le mi tlawmte lawng nan cawn le. Mi ka hin kan pastor le pawl nih hin mihi kan cawn cio ding si ti lei kha kan cawnpiak hna seh law mah target kha pastor pawl nih khan ka Khrihfabu ah hin tukum ah minung cu zat kum vui ah minung cu zat timi in target kha Lai holh lei i ṭhanchonak ding lei holh in target kha pastor pawl nih kan nei piak hna seh law Cucu pakhat te kha kan i hmuitinh cu a ṭha ka timi cu cun pakhat te van chap ka duhmi cu Khrihfa chungkhar kip nih hin mipi theih loin chungkhar cio ah hin Laiholh cawng a si. Mipi sin kan cawn ahcun kan ning a zak le kan cawng ngam duh lo. Kan holh hna a lai deuh ah khan a kan nihsawh le kan cawng ngam duh ti lo. Cucaah chungkhar ahcun chungkhar program i set i i siam i project nei in kan Lai holh kha tukum chung ahcun Lai holh ka hra kan thiam ding si ti bantuk ka zakhat kan thiam ding si ti bantuk asilo si le chungkhar in zan chiar i thlacam pumhnak ah hin zarhte zan cu kan Lai holh in thlacam ding, Lai hla sak ding ti bantuk kha chungkhar kip nih hin target kha nei usih law cuti cu hmuitinh nei usih law hmasawnnak cu kan nei hrimhrim lai ti ka zumh le an min fang khi ka chim khawh mi an um le chungkhar bak i Lai holh a cawng i Lai holh kaa khat hmanh a thiam lomi chungkhar bak in Lai holh a thiam i thawngṭha zong a chim khomi chungkhar thum ka theih hna. Cucaah cu hmuitinh kan timi ah khan chungkhar ah aw hlan a thiam bak lomi an cawn ruangah umhmun bak ah cawng in Lai holh in a thiam ṭhanmi kha Central Lairam ah hin an um ka hmuh. Cun tanghra an cawn tiangah Mar holh i a holh i College an kal i an rak kir hnu i Laiholh a cawng i Laiholh te i duh thawh i bia chim khomi zong ka theih hna. Cucaah kan thinlung kha i thleng sehlaw Laiholh le cabia thiam le ṭial thiam duhnak le holh khawh duhnak thinlung kha kan thinlung an keu hmasa bik sehlaw cucu a lam sile cu hmuitinh cu mi thinlung ah kan tuh kha i hmuitinh hna usih ti kha ka chim ko. Ṭha tuk ne. Siseh. Cuti si ahcun Laiholh le Laica kan thiam ṭhan khawhnak ding i kan tumtah dingmi kan i timh dingmi ahcun a hmasa ah mah le mah i fiannak timi kha a biapi ngai tiu. Self consciousness timi Laimi ka si ti i fiannak si. Mah khakha a biapi ngai. Le kha hnu ah khan Laimi ka si ti kan i fian hnu ah khan Laiholh a thiam ṭhan dingin lungthlengnak biakhiahnak mu mah ah le ṭan khawhnak le holh dang kan upat tukmi le Mar holh a si khom ah Kawl holh a si khom ah le miphun dang holh a si khom ah kan upat tukmi kaltak nun khan ti ka Roman kaltak nun kan ngeih a hau ti ka si le mah khakha lungthleknak kan hun ngeih hnu biakhiahnak kan hun ngeih hnu ah khan chungkhar te i timhlamhnak rianṭuannak i zuamnak a biapi ngai ti kong kha kai kan pa pakhat nih a hun chim i khakha san a tlai taktak tiah ka ruah ve le a hri a hrampi kha si fawn i ti le education kan timi ah hin home schooling timi hi um le education sianginn hmasa bik cu inn hi si mah innchungkhar si ti si cucaah cun Naute hei ti ko si a hung cuai thil a cawnnak cu a innchungkhar a nu le pa unau le an si tikah khan Laiholh kan cawnnak zong hi kan innchungkhar ṭang in i thawk kho si law ti kha kan innchungkhar ṭang in thawk hi tim hna usih law Laiholh hi kan innchungkhar ṭang in thiam tim hna usih law ti kha nan hun chimmi kha kha a biapi ngai tiah ka ruah ve. Le kanmah zong hi Laiholh thiam kong kan chim ah hin kan innchungkhar hi Lawngtlai khuasami kan si. Le kan hawile pawl Laiholh zeitindah kan hun ti ah khan kannih cu Laiholh hman lonak hmun le hma i a chuakmi kan si tikah kan hrangah a lam a um lo ti kha an chim peng. Nain kanmah chungkhar i kan practice mi pakhat cu ka fale khi Lawngtlai i chuakmi dih an si cu. Lawngtlai i chuakmi dih an si i an unau rual te khin Laiholh an thiam dih. Le ka ti si ṭung ahcun chungkhar tang i khoika paoh chuak ding si kan nih chungkhar ka cu Laiholh kan thiam peng la tinak si. Laiholh um lo dah ram zong kan chian si kan thiam peng la tinak si. Ka bantuk in chungkhar te kan thawk ah khan cun Laiholh ka a ṭhangcho ko ko tinak si ti. Si si a dik bak mi si. Kan nih chungkhar zong hi kan chungkhar ah Laiholh kan hman i chungkhar thlacamnak Laiholh kan hmang i lengle ka fale sianginn kai le Mar holh hi an thiam dih ko. Kan cawnter hna lo. Cawnter hau lo in automatic in Mar holh an thiam ko. Sinain Lai holh kha an thiam dih. Kha bantuk khan hi chungkhar kip nih hin chungkhar in cawng cio usih law Mar holh cu kan thiam ṭhiamṭhiam ko kan thiam zong ṭha ṭhiamṭhiam. Mizoram ummi kan si. Vai holh, Kala holh zong kan thiam. A ṭhenkhat nih cun chungkhar ah Mirang holh hna thiamter hna le Kala holh nan thiamter hna, Mizo holh thiamter, Lai holh thiamter bak hna lo. Ṭha tuk, ṭha tuk. Cuti cu kan chungkhar cio kha Laiholh cawnnak center ah kan timhtuah le tumhtah kha kan rian pakhat a si tinak si. Tu in a hun chimmi a hmasa deuhmi kha ve lo sui kha LEKBK nih Sunday school cawn awkah Sunday school cauk te kan tuah i timi kha a biapi ngai. Le LEKBK biakinn kip ah local church kip ah Sunday school Lai ca in tuahmi Sunday school cauk te kha an cawn khawh kha lai thiamnak caah kan i timh ding si timi hun chimmi kha ka ṭhokhan ngai. Le khaka zawn ah khan system kan i palhmi tu tiah ka ruak i mu. A cauk cu tuahtu nih an tuah ko i an cawn ko na khan mah kha Sunday school cawnmi cauk lawng si lo khan Lai hlabu zong kha an kan pek. Cawk ding a um. Lai Bible thiang zong cawk ding a um. Nain zeitindah rel ning cang a si ti kha kan i cawnpiak ti lo. Aw chimtu kha kan um ti lo. Tahchunhnak ah ka hin thil pakhat khat hong kan pe sila a hman ning kan thiam lo ahcun thil a sung tuk mi zong kha san a tlai lo tinak si. La Bible zong kha um ko hmanh sehla a rel ning a kan cawnpiak ta lo ahcun san a tlai lo. Lai hlabu zong kan hmang kho hlei lo. Lai hlabu i pek riangmang in Lai hla sa ti kha cu Lai holh a cawng bal lomi ah khan a har ngai. Ha kan chim cang kha Lai Autonomous District Council area chung Central Lairam ah hin Village Council hi 90 hrawng a um i ti. A khua in khua 80 hrawng kan um i cu ahcun khua tla lawngte kha Laiholh a hmangmi kan si tikah khan a zapi tu kha Laiholh thiam lomi an si tikah khan Lai Baibal pek i Lai hlabu pek i Laiholh le Lai hla Lai hla sa colh kho ding le Laiholh a thiam colh ding i kan ruah kha kan palh a ruat tu kha kan i palh tinak si ve. Cu zong cu ka lung i um ngaimi cu LEKBK nih hi bantuk i kar kan hlang ko seh a ti i constitution zongah a ṭial ko ṭung ahcun kum khat ah hin thlakhat chung hi Sunday voi thum hi introduction to Lai ca tiah khan Lai Bible an rel thiamnak hnga Lai hlabu an rel thiamnak hnga ding khan Lai ca te kha Sunday sikul ah siangngakchia deuhmi ah puitling ah junior maw kha i cawnpiak sila kum khat i voi thum cawn cu a har lo cu kum khat voi thum kan cawn hna kan fawi tein Lai Bible rel dan an thiam la ti ka zumh. Lai hlabu an hman khawh colh la ti ka zumh. Le mah cucu NEKBK nih an tuah khawhnak hnga ding khan kan i timh a hau tinak si. Cun a pakhat bak cu kan pastor pawl khi mah aa zuam i aa zuammi an tam ngai. A thiammi an um len. Le mah khi zong khi Laiholh ṭhanchonak ca i kan i timh taktak a si ahcun kan pastor pawl khi nikhat nihnih Laica training kha LEK pastor vialte kha nikhat Laica training maw nihnih nithum Laica training maw zarhkhat maw kha tuahpiaknak kha an biapi ngai ka ti. Khati a si ah khan cun an hruaimi kha fawi tein an kan hruai lai i lo Laica kha an hung ṭhan kho ko la ti kha kei zong ka lung ah a um ngai ve. Le kha kha siselaw chap duh mi na ngei ma? Na ngei lem maw? Kal si law a biahalnak pawl khi le kan lehmi pawl khi kan kan biahalnak dang pawl he kan fonh viar lo. Ka fonh viar cang. Kha ca khan a poi tuk lo. Kha ca khan topic an sermi tete hi topic mi si. Le ka hun chap duhmi cu ti kha zong te kan topic sub topic pathumnak kan kai hlan ah mu. I Laiholh thiamnak kong kan chimmi thiam thiamnak ding i kan chim tikah kan i tumtah dingmi ka duhmi cu awka local level lawng si hlah seh ti ka duh. Laiholh hi ti kan hun thiam thluahmah tikah ni ni khat khat ahcun Lai miphun hi kan i fonh ṭhan ti lai lo ti chim khawh a si lo mu. Ram pakhat zongah kan i ser kho kha tikah khan state pakhat holh zong kha si kho. Cu lawng si lo khan miphun kan timi nationality pakhat holh zong kha si ko in kum sawm kum 30 a mu. Khatiang kha kan i tumtah lo ahcun minung tlawmpal te parawh zat lo i Laiholh thiam ti kha sullam a ngei lo. Cucaah cun kan tumtahmi cu kan tumtah dingmi ka duhmi cu Laiholh kan chim ahhin Laiholh hi a ram a bi te tiah ruah ding a si lo. Le hmailei pi tiang kan chawnh i miphun pakhat kan sinak le hmailei ah independent ram tiang kan si khawhnak kong le mu miphun pakhat i a kan sersiamtu a si khawhnak ding kong kha kan i fian chiah biapi ti kha ka ruah. Cucu si ko sila pathumnak ah kan lut hna lai mu sub topic pathumnak ah zeitindah kan chim kan fonh pah dih ko nak khan a poi lo ti te kha ve ko hna usih ti. Le cozah le velo pawl nih zeitindah Laiholh ṭhanchonak caah kan biaknak a si zongah cozah a si zongah zeitindah thazaang an pek i timi kha outline khan kan chim ko cang nak khan detail deuh in fekfuan deuh khan zeitindah thazaang an pek zeitindah rian an ṭuan timi kong kha hmasa hun chim ṭhan ding in Silent chawn kan sawm ta la mu tu hnu ah cun cozah Zeitin thazaang an pek thazaang an pek ning rian an rak ṭuan ning nangmah nih khoi nangmah cu um rih seh mu ka hin seh sui kan sawm hmasa la ni thei deuh la LEKBK si zongah LADC cozah si zongah zeitindah thazaang an rak pek zeitindah rian an rak ṭuan ning. Khrihfabu nih mihe Central Lairam ah Khrihfabu a lian bik LKBK timi nih hin Lai holh le Lai cabia thazaang an peknak hi a caan a sau ngai cang. Amah belte cu mah cu an pek ning ahcun Mar holh in Pathian bia an rak hman tuk cangmi kumza renglo an hman cang tikah hin kan Laiholh tein Baibal kan neih ve khawhnak dingah tiin hnga la lio cuahmah i kanmah LKBK nih Laiholh tein la Baibal chuah kan timhmi kan chuah khawh lo ruangah khan East Lairam i Dr. David Van Bik nih a leimi Baibal hi Central Lairam zong nih hin i rinh sehlaw, i reprint i tuah sehlaw, cun Lai hlabu hi Central Lairam nih kan tuah ve lai i East Lairam nih Lai hlabu an neihmi pinah khin hi Central Lairam nih holh dang in hla an phuahmi a ṭha ṭha hi Lai holh in kan leh lai i Lai hlabu kan tuahmi tu hi vawleicung Laimi kip nih hmang ve hna seh tiin hmalaknak an nei. An nei le second reprint tiang kan tuah cang. Asinain harsatnak kan tonmi cu Hi Lai Baibal Thiang East Lairam nih an neihmi kha kannih nih reprint hi voihnih voithum kan tuah ko nain kan caw tuk set lo. Kan caw tuk set lo. Pakhat cun Lai hlabu hi voihnih tiang reprint kan tuah cang i sinain kan caw tuk set ṭhiamṭhiam lo. Le cha ṭhenkhat nih cun Khrihfabu ṭhenkhat nih cun a bu in an cawk i cawng hna seh tiin biakinn ah an chiah. Asinain an sak bal lo ti si tikah khan an sa thiam lo le an cawk le an chiah tung ko le an sa hlei lo. Khakha Cun Sunday school zong cu beginner te khan kum khat ah junior te khan primary te khin junior tiang in kan tuah lai i a kal lai intermediate in senior in tihin kan kal lai i kum nga kum ruk hnu ahcun Lai holh te in Sunday school kan cawng kho lai i nihin ni kan fa kan nau le hi Pathian bia Laiholh i an baihatmi kha caang Pathian Baibal caang an baihatmi kha an ṭhanpi lai i Laiholh kha an nunpi lai, an ṭhanpi lai i tiin project nei in vision nei in cuticun hma kan lak cuahmah a si. Asinain tuan deuh i kan host tupa i a chim bantuk khan Khrihfabu ṭhenkhat ahcun makha Sunday school syllabus kha an cawk ko zongah khan a chimh le a cawnpi khan thiam lo. Kha ruah khan ah hei cu nga lo an ti le makha syllabus kan tuahmi cabu zong kha kan cawk set lo. Le tampi kan print le caw lo in tangka tampi kan hman. Cucaah kei cu ka nolh ṭhan rih lai voi thumnak tiang in. Hi holh le cabia ṭhanchonak ahcun kan thinlung kan thlen bak hau. Kan piangthar bak hau. Kan miphun kan dawt bak hau. Kan nupi cu zeitluk ai dawh lo zongah zeitluk i a hruh zongah Pathian nih ka hrang i a ṭha bik tiah a ka pekmi si le ka innpa maw, khualkhua maw, nupi daw le nupi fim le nupi ṭha ka va hmuhmi kha nak khan ka nupi te kha ka dawt deuh bantuk khan Pathian nih Lai holh le Lai cabia kan pekmi te hi miphun dang holh nakin a ṭhat deuh lo zongah khin dawt deuh ding. Lai ka si le Lai holh hi ka thiam ding si. Ti kha kan ruahnak thinlung kan thlen bak hau cucu biaknak lei hruaitu si zongah cozah lei hruaitu si zongah NGO hruaitu kan si zongah mipi le chungkhar kip kan si zongah cu ruahnak kan thlen lawnglawng ah kan holh le kan cabia cu a ṭhangcho hrimhrim ko lai ti hi kei cu ka zumh bak na si le atu ah hin thongkhat a zakua le sawmkua le pahnih pathum hrawng ah khan cun Lawngtlai khuapi chungah khin Lai holh an holh ngam tuk lo. Cucu keimah bang ka experience mi si. Nihin ni ahcun Lawngtlai khuapi chungah khin Lai holh kan holh ah khin an holh ah khin holh thiam ve duhnak khi nawl nei cang. Cu tluk cun Lai holh hi a ṭhangcho cang tu hin. Cun Sangau te hna zongah hin Veng thar an timi veng pakhat le bang cu Mar veng an rak ti hna le cu an tinak hna chan cu Mar holh lawng te an rak holh. Atu ahcun Sangau khuachung i vengthar Mar veng an rak ti tawnmi zong kha Lai holh kha a leng tam deuh cang. A ṭha tuk. Khakha sisila ti Khrihfabu hmalaknak lawng kha na hun chimmi cozah LADC cozah nih hmalaknak lei cu kha a tawinak in kan chim ta tuai. Cozah lei hmalaknak hi ka thei tam tuk lo le cozah lei nih hmalaknak ka theihmi cu sianginn ah Lai ca timi kha tangriat tiang cawn ding in an tuah le cun Lai Council nih hin Lai ca chimtu ding Lai ca teacher timi hrimhrim kha lahkhah pek in mi zeimawzat kha lak ve hna i 80 renglo kha a lak hna i atu an lahkhah piak thluahmah hna le cucu khi khuakip ah khan khua zeimawzat ah a dihlak cun si rih lo. Hi Sangau te hna, Vombuk te hna, Laiholh a hmangmi khua cu um lio rih seh ti le Laiholh a hmang lomi Mar holh lawng te a hmangmi khua hin Laica chimtu cawngsa cu LADC nih hin a lak ve le hma cu a lak ve cuahmah. Ṭha tuk, ṭha tuk. Le kha pinah khan 3 months course kan ti i Association for Lai Language ai bawm in LADC nih khan zung i rian a ṭuantu pawl kha Laica kha a cawnpiak hna. Na cucu INC Indian National Congress nih cozahnak a tlaih lio khan memorandum kha LADC cozah le ALN nih cun an tuah. Le mah khakha kum hnih voi hnih cu kan sawm manh lo ka ti. Nain atu tan ah MNF nih cozahnak a van tlaih ṭhan tikah kha bantuk in memorandum an rak ṭialmi hna zong kha hman khawh an aa pehzul kho ti lo, aa zuldawi kho ti lo. Le te zong kha hmalaknak pakhat i aa telmi cun Laica chuahnak zapi i an cawn dingmi Laica chuahnak ah khan phaisa in voi hnih Siangsun kho lo. Voi hnih hrawng ca te. Tlawmpal te tlawmpal te te. Tlawmpal te te kha pin kha cu tuah tuk lo ti kha si. Le kha kha si selaw kan sining cu fiang ko tiu. Kha pin ah khan Sailen Chawn nih zeitindah Central Lairam timi chung Mid Lairam timi chungah hin mino pawl sinah Laiholh le Laica kan lianter khawh la timi te kha hong kan chim ta sila hong kan hrawm ta sila kan sawm ta hna lai. Kan lawm. A tawinak te khin ka van chim lai le mino sinah Laica le Laiholh a len khawhnak ding ah hin ka ruahmi cu pakhatnak ah ram hla, zun hla biapiak ding si tiin ka ruah. Ram hla le zun hla saknak te hna mu. Cucun khi biaknak i van tawlrel kha cai dawh deuh lai lo caah khan YLA ti bantuk nan nih le nih cu NGO nan timi khi civil society kan ti ko lai ti mah nih hin khi biazai relnak ti bantuk te hna mu khi bantuk cun khi Kawl nih khi cu an hmang ngai le ca holh kong i ceihmainak le awareness pawl kha tuah lengmang a hau. Makhal kha tahchunhnak ah hika atu i ka pasui nih chim bantuk tuan deuh in na chim he zong ai pehtlai rua ti. Tahchunhnak a ral ka zamnak hi ke Sangau ka ralzamnak pawl si le Sangau ral kum hnih leng ka um cang cu le Lai cakong ah khin ka thei bal lo. Le khi ti ti khin mawhphurh tinak khi si loin mu a um lo. Le kha tikah khi mino nih zeitindah Laica ai lenh khawh la timi kha Laica an duhnak ding kha a um lo cu. Le kha tikah khan cucun khi a dang van peh chih ta ka duhmi cu cucun khi Laica bia te pawl ṭial tikah khan cozah hi zong kha van i pehtlai le mi ṭhen thlu awk cu an ṭhat lo tikah khan khi ai tlak nek in biazai te hna ca bia te hna hlaphuah te hna a man kha man kan neihter a hau. Man lo cun khi a si kho lo. Atu hihi cu a har ca har la kanmah chaklei Laitlang zong a har bak. Tahchunhnak ah kanmah te hna hi caṭial khawh kan si lai chaklei zong ah hin mu le ramdang khi siseh kei hna hi ka cauk man in ka rum cang hna. Nain kan nih cu cauk kan chuah le kanmah kan sung cu hi nan theih viar ko mah kha kan si rih tikah khan kha bantuk kha zeitindah kha tikah khan cun ca holh a lennak ding hin cozah zong kha rak hau biaknak lei zong a hau i kan mibu hrim kha nan chim lengmang ai ṭhang bak kha khai i kan papek lawng ah hin mino sin ah hin ca holh hi a leh ve kan holh hi a leng lai le man a neih in theih ahcun an duh lai cu le atu cu man a neih kanmah chaklei zong ah hin kan ton thluahmah mi cu editor te hna a ṭuantu ding hna an har thluahmah cang. Zeicahtiah cun volunteer cun a si kho cio ti lo cu. Mah kha bantuk te pawl nih khan tampi lai rel atu Hakha Tantlang bak ah khin mino ve editor cazual maw magazine te a ṭuan kho ding an tlawm tuk cang. Kanmah lei hmanh khi khi kan si cu tharchuah taktak kha kanmah lei zong khi le hihi cucu kei ka lungput ngai kha a si. Thantlang ah khin biazai nak timi kan rak tuah kan rak pawl hin mu an rak tak biazai nak le zun hlasaknak timi Lal Ompui mu Sapa Pui te hna keimah te pawl hin kan rak ṭhithruai hna kei MD kai lio cu le Thantlang khi kan rak i nuam ngai cu. Nain atu khi tin zong van si dih tikah khan khi tlawmpal khi cu khi chim duhmi cu mino chungah khan Laica Laiholh timi a len a leng bak lo kai cu tin ka ruah ko khi cu. Cawlcanghnak um lo. Cawlcanghnak um lo kha ca kha cawlcanghnak kha vawlei lei seh biaknak lei timi kha ser ding kha a biapi ting ka ruah. Na hon hlan deuh te ah khan cun kan cawlcang kan ṭuan bak ko. Nain phun dangdang ruangah khan kum hnih kum thum deng cu kan i din cang. Kha ca tu khan ka ve lo si. Le Kawi Biak hi mino si ca mino nih kan duh phun te kha a theih ngai ka zumh. Le zeitindah mino sinah kan lenter la timi kha a hun chim ṭhan ve sela a ṭha dah ka ti. Khrihfabu hmunkhat tein ei funtomnak kha cu zatlang bu ah a si. Le zatlang bu ah cun aho paoh khi an i lungrual dih. Nu zong pa zong. Mah caah khan Khrihfabu ah khan cun a dohdalnak te zong khi um lai caah khan hi zatlang bu ah khan bu thleidannak um lo khan a funtom dih caah zatlang bu kha a ṭhawn a hau. Kha pawl kha an lung biatak te khan an kalpi ko a si siah khan a member vialte kha a member nih khan cun an zulh dih ding ka zumh. Ya cu an hruaitu nih bia an chah cangmi kha member nih cun an al lem lai lo. Cucaah cun an hruaitu kha lai Egypt tu ah khan a lungluh deuh kha a hau. Cu bantuk khan East Lairam Thantlang cu um awk a ṭhat lo caah khan Central Lairam tu kha Laiholh lennak ah kan ser khawh kha a biapi. I mah ti cu bantuk ṭhiam cun hi East Lairam lei a van rami mino pawl tete kha anmah le anmah duh ah khan Laiholh kha ai chawn duh huha ṭung lomi cawnnak ah a hmangmi khan tam ngai. A tikah cawnnak i an hman tikah khan a lem beh hna. Kan ngakchit lio ah lente kan i celh tikah kanmah holh si lomi kan holh tikah khin zarhkhat zarhhnih hrawng cu tikhin an ut chuah khin kan chuah tawn bantuk khan miphun dang holh kha midang holh kha an i hlan. Cu bantuk in hla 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 nih hin an lung a la kho hna lo. I Lai hla ṭha ṭha bia ṭha ṭha um ko na tein Lai hla chuak tharmi pawl cu mino pawl i ṭhut a dohawngnak zongah khin an chuah duh lo natein midang hla, miphun dang hla tu cu a sullam an fian lo zongah khin an ngei le an hai zulh khawh ngai ko. A rangmi zong siah asinain Lai hla tu cu a rangmi si zongah khan an ngai duh huam lo. Cucaah cun hla in mino lungthin kha lak lawng si lo khan hi zatlang bu ah khan a cunglei hruaitu pawl kha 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 biatak tein ṭhithruainak an i zuam ko si cun member vialte kha cu a lungrual dih ko kha an i lungrual dih lai caah khan a hruaitu kha a biapi bik ah khan ka hmuh. Ṭha tuk. Mah khakha ci biapi ngai seh. Lian Chawn nih khan mino pawl sin i Laiholh a len khawhnak ding khan cun hla pawl kha vun ti ti. Ram hla si khom ah zun hla a si zongah biatak te ve lo khan cun minung a kawi ngai kan ti. Le mah cucu ca i a ṭha ngaimi cu tutan i an tuahmi Lai Idol zuamnak pawl mu le LEKPK Khrihfabu nih a tuahmi thangṭhat caan bantuk pawl kha kum khat ah Lai Idol kum khat i oi khat tuah hi cu a har men lai. Kum hnih dan ah oi khat tuah selaw thangṭhat caan tu kha Pathian thangṭhat a si ko ca ti chiar i tuah kho selaw ti. Le mah kha lawng lo khan a biapi ngai i ka ruahmi cu village Kan sak caan ah kan Lai hla siseh law. Si Lai hla le mah kha kha pin ah khan cozah lei in VC kan timi pawl upa bawi pawl nih hin an rianṭuan ding i upadi aa ṭialmi cu Lai bia le hla ṭhanchoter hi si ve. Le Lairam chung kan zoh tikah VC nih Lai bia le hla ṭhanchonak hi an ṭuan kan hmu lo. Kan hmu lo. Cucaah cun Zopkan kha bantuk zopkan lawng kha zopkan hmang khan Lai bia le hla ṭhancho mah kha zong khan a siamrem dan tete kha um cu. Le mah kha te kan Lai bia le hla ṭhanchonak ding essay kong petition sang kha dah mu bia zai zuamnak hi ti pawl kha Lai hla zuamnak solo zuamnak ti pawl kha sangkip VC kip nih an tuah ahcun Lai holh cu pawi te an ṭhangcho la ti kha Cu pinah ve lo kanmah Central Lairam i ummi lawng cu activist hei ti ko si rianṭuantu ah kan tlawm ti caah khan le Laiholh a hmangmi zong kan tlawm deuh caah khan kanmah lawng cun a si kho lo. Cucaah cun West Lairam lei si hna seh, awka East Lairam lei si hna seh kan i zuan hnawh i network bantuk in kan ser i kan i pehtlaih dih thazaang kan i pek cio. Atu Lai Idol an tuahmi US le Australia an ṭan bantuk khan rian dang kan ṭuannak tete zong khan an hun ṭan cio i kan i bawm lulmal i LADC cozah hi kan ti kan ti ahcun leng ko la ti rua ve finance tam ting deuh ko la ti kha Kan chap ka tu rih mi cu chim. ULA nih hin General Conference an nei tawn si. Mah cu cu khuakhan lairelnak an nei i mah hi ah hin items kha chap hna sehlaw cu ahcun cultural meet hei ti ma program ti khan ti ko hna sehlaw zan khat hei ti bantuk hna maw chun khat hei ti bantuk hna maw ti hna sehlaw mah cu ahcun Lai holh le Lai hla Lai lam lawng in ti hna sehlaw cucu an an mawṭaw ah khan ai tel bak mi si. Mah kha an mawṭaw bak kha miphun ziaza ṭhancho le nunphung cawisan ti kha si le mah kha bak kha kum chiar cun miphun humhal hei ti bantuk ram le miphun humhak hei ti bantuk nak kha mawṭaw nei an neih mi si ko i kha bantuk kha general conference ah kha bantuk program nak kha set chih hna seh. Cun Khrihfabu LKBK hi Khrihfabu lian bik an si tikah hin thong 40 dengmang member an si. Mah hi hna nih hin bial huap hei ti bantuk maw, RCC huap hei ti bantuk in maw, cu rampum huap hei ti bantuk i khawmpi an neih ahhin kha bantuk ah khan article in Lai holh i article ṭial i zuamnak cun lawmman kan timi kha laksawng kha tam deuh in thlak hna seh. Cun extempore speech kan timi bantuk hna kha Lai holh in i zuamnak kha tuahter hna seh. Kha bantuk ah khan an rak cawng la. Ṭhalai an timi ṭhalai unit ṭhalai an timi ka mino pawl bu nih khan an rak cawng la. Cun Bible ah hin Bible ralchan kan timi bantuk pawl hna hi Bible hi question questionnaire hna tuah hna seh Lai holh bak in tuah hna seh pastor nih hin bialtu pastor paoh nih hin kum khat ah voi khat tuah hna seh law Lai holh lawng lawng in bial kip ah mino bial kip ah khan bial mino bu nan tuah khawh. Kha Pathian sunparnak zong a si, kan miphun ṭhanchonak zong a si cu cu bantuk idea cu kan nei lo. Le mah kha lawng ka si lo. Cucaah cun kan pianthar hau. Miphun dawtnak ah kan pianthar hau. Kan holh le kan cabia kan pianthar hau ka ti lengmang mi kha kei cu ka nolh peng ko la. Le mah kha te kei cu LEK BK lawng ka kar za lo. Lairam chung i ummi paoh BCM mino pawl zong nih khan Lai miphun paohpaoh nih cun UPC si zongah UPC si zongah BCM si zongah Presbyterian si zongah khan kha an tuah awk a si. An tuah awk a si. Theology Pathian biak timi hi kanmah le theologian thiamsang pawl an timi cu kanmah le kan miphun holh te i Pathian kan biak hi sullam ngei khun an ti. Si. Kha Pathian biak timi taktak si an ti fawn an ti. Cucaah cun Khrihfabu dang zong nih khan Laiholh te Pathian biak i Pathian chawnh kha i tim thluahmah ning law mino pawl zong nih khan a ṭhangcho la ti kan ka ruah ngai. La cucu sisel chim ding a tampi ti. Zaangfahnak na van chap ka duh rihmi cu atu hi kan unau le East Lairam pawl an ram a buai le Central Lairam ah an hong an van i doh chung rih le kan mino pawl tampi ka hmuh hna khua kip ah hi East Lairam kan mino pawl hi anmah le anmah lawng i kom hna hlah seh. Mi hi ka le Khrihfabu zei Khrihfabu BCM si zongah Baptist LDK BK si zongah UPC zongah khan an lawinak Khrihfabu paoh ah khan khika lei Central Lairam mino pawl khi hi Mizoram chung i ka um chung bak ah hin mi pathum tal Laiholh Thlarau ka tlaih Laiholh ka thiam hna lai. Ka kir tikah tiah thlaici tu i tim dih hna seh law khakha rian ṭha tuk si. Mission rianṭuan Mission rianṭuan. Inn a rami kan si ti ruahnak thinlung ka pu hna seh. Anmah le anmah nih kawm ah khan Laiholh a kal lo. Ka te ka van sak duh. Le mah cucu siselaw kha vialte kan hun chimmi ah khan ahodah Laiholh lenter le karhter, ṭhanchoter cu aho rian ko dah si hnga timi kong kha ahodah nawlngeitu bik si hnga, ṭuanvo la hnga ti kha Robert nih Salai Robert nih hun chim ta seh mu. Laiholh karhnak dingah ṭuanvo a latu dingah khan cun a dang bu kha midang kha bochan lo mah kha a hau. Mah nih mah nih thawk lo a si ahkhan cun midang lawng kha thiamter timh ah khan cun a si kho lo. Mah caah cun Laiholh ṭhanchonak ding ah hin mah nih thawk a hau. Cu mah nih kan thawk rual cun midang i an pom ning zong kha hmuhpiak thiam kha a hau ve. I kanmah duhning lawng i kan kalter si si ah khan cun kha ṭhanchonak kha a rawt ngai lai caah khan midang nih an rak hmuh ning zong kha pompiak thiam kha a hau. I kha ṭhanchonak ding caah khan bu tuktek zong khi va dirh lim zong khi a hau lem lo i ka hmuh. Zeiruang cun bu tam tuk bu a um um ciami kha mah ah khan nunter lengmang kha a hau. I a ruang cu mah kha bu a thar a chuah lengmang ah khan cun kam khat lei he an tlum i ai kalh sual ah khan cun ah annih nih ai kalter dingmi ṭhancho an timhmi cu kei ka kalpi ning a si lo ti kha fawi caah khan mah kha mah nih hmuitinh kha ngeih a hau. Cu hmuitinh kan ngeihmi cu midang i an i timhmi zong kha kan hmuh thiam piaknak kha a hau. Midang an harsatnak zong kha kan hrawmpiak thiamnak kha a hau. Ti kha tawi tein ka van chim. Rasa Lenchon in chap ta seh. Seh ke lawng caan na van ka pek ṭhan le. Oh, makha kha a cung ah kan van chim viar cang le. Atu kei ka van i lawt dan ah khan hi i ṭuanvo nei timi zawn ah khan chungkhar te hna kan si tiin ka ruahmi si. Cucaah cun chungkhar i ṭuanvo kan neih bak. Kanmah bak nih khan ṭuanvo chungkhar pumpak bak maw tu Sir Robert nih van Salai Robert nih van ti bantuk khan kan chungkhar bak nih kha kan ṭuanvo kan nei. A biapi bik cu chungkhar si. A pahnihnak cu Khrihfabu si ti ka ruah. A cung kan van chim viar cang lo maw? Le Khrihfabu nih a dotdot khan ṭuanvo lak le atu ah kha kan pa zong nih chim le nangmah zong nih na chim. Khrihfabu khan cha school kha Laiholh chimh kha tha pek bak hau. Le Laiholh a chim kha kha khan atu kan van harmi cu a chimtu ding dawh Laiholh thiam huaha lo cu. Kha cawnpiak chung. Kha cawnpiak chung. Kha kha ti bantuk kha kha tik Khrihfabu nih mah ca khan budget te hna tampi kha chiah hau ko cu. Budget a chiah i a kal hrim hau. Cucun Khrihfabu zawn ah hin biapi chiahnak ah hin Rengkun LBC te pawl hin kan i lo pah cu pawl rawn Laimi pawl he khin le kei te pawl kha Rengkun te pawl le saupi mi kan si tikah khan zeidah an tuah chih ti ahcun khi cha school camp ti pawl Lai ca camp ti pawl pawl kha an tuah. Summer camp. Oh, summer camp ah khan kha Lai ca camp ah pawl zong chim lengmang mi kan si kan um chung ah hin kha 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 bantuk ah khan a zeidang si lo bak khan atu na van timi Lai lam ti tuk pawl mu a Lai lam le a Lai ca ABC rel bak le ti bantuk kha anmah le class cio khan mah kha bak kha khi khi zarh khat nih khin tam tuk rak sersiam manh hna khi an i ngeih tuk mi zong ah tla angki te nih an van chuah piak hna a dang lei i an thinlung van lak khawhnak ding kha van tuah ve chih le te kha bantuk kha si. Cucun atu i ke van timi ah khan chat kan ti tikah khan KBK lawng si lo khan centralized ram i ummi dihlak nih khan kha kha lungput kha nei usih law cha school khan ti kha ti. Cucun sianginn kha cu atu nan van chim ning ah khan cozah lei khan tu ka pasi na van ti khan sangau hong le lai caan cong ro ti khan kai ruah pah lam te ika lei khan pe lo caan si nan thiam ngai ko an ti ca zong cu salai i kan sianginn ah hin zeitin dah luh khawh timi kha Le atu nih kan chim bantuk inn le biakinn le sianginn cu ngakchia lai ca ca cun ṭuanvo a nei cemmi bak si ti khan ka ruah. Ṭha tuk, ṭha tuk. Cu cu te cu kan chim ka duh ko lo. A fiang ngai. Le kha kha siseh law kha point ah khan cun a tling ko i ti. Le subtopic paruknak i kan chim dingmi cu Central Lairam chung Laiholh hmanmi nih zeitiang dah a huap timi kha si. Atu Laiholh kan hmanmi hi Laiholh Laica kan ti tikah khan kan hun chim tikah khan cheukhat ahcun pheunak lungthin kha atu cheukhat nih zeitin ka ti lai kanmah ta si tinak lungthin kha a um i kha te zong nih khan kan fianter ta lo ahcun Laiholh ṭhancho kha a donh ngai. Tahchunhnak ah Laimi kan timi ah hin Hakha Thantlang lawng kan si lo cu. Kha phu phunphun kha kan um i ti. Awka Central Lairam i a ummi minung pawl hi Chin State chaklei Laitlang East Lairam in a rami dih cu kan si ko nain kan ratnak hmunhma hoih khan phu li phu nga kan minung kan si. Le a phu tete in ka hun chim ta lai i mah cucu a pakhatnak ah cun Leitak Marau group pawl mu Leitak khua le Marau tlang hrawng tang in a rami pawl kha kan si hna. Le cu hna pawl nih cun Sangau zong an hun tlakmi le tikhin an zuam thluahmah i beilo le Saiha le an i hi Leitak lei kai ṭhanmi khan si. Le Mah kha hna pinah khan Falam group pawl, Bawm le Tlanglau group pawl kha an um ṭhan rih. Cu hna pawl cu an rak zuang i khi deilo le Bangladesh le ka an hun tan i a cheu an zuang i a cheu ka an tang. Deilo Leitak Marau group ka ti pawl a cheu an tan bantuk in an tang ve. A pathumnak cu Hakha Thantlang group pawl kha kan chim hna i Hakha Thantlang group pawl cu kan hung zuang i ka hin Sangau zong hi an rak main kaunak lungthuan lam funnak ka si. Khi Bungtlang Bungtlang tiah Ngengpi tlang kan ti mi Tuithum hnar zong khi Zathang bawinak tlang kan si ti. Le kha pawl kan si i mah kha pinah khan veilo Lungzarh khuafo kan timi pawl kan um rih. Lungzarh khuafo pawl kha khuafo khi chaklei Laitlang khin an rak ra ve ti. Le Dawn kan timi khi an si cia. Pawl kha a dang pai ti an hung le mah hna pawl kha an umnak a bik cu lungtin ti pawl hrawng si Bawlpi ti pawl hrawng khi kan si. Kha hna pawl nih khan direct phun tete kha kan ngei hna. Kan ti si ti khan Lai holh Laica kan ti tikah kan i fian lo ahcun kan nih cu holh dang dialect dang ngeimi kan si ti kha ruah fawi te khan i khan Laica ṭhan kha a dawh ngai. Cu zawn te ahcun ahodah kan fianter a saya sui ma fianter lai keimah lila nih tla ka hun chim deuh hnga i ṭha hnga. Saya sui comments hun pe law keimah nih ka hun fianter ṭhan te lai ahcun. Kan ruahnak kha kha cu tawi tein chim cio ko hna usih law. Khatlawng chimnak cun ṭha deuh lai dah ka hei ti. Chinmi tangah miphun 53 hrawng kan um. Le Chin holh ti hi a um lo nain miphun 53 holh kha Chin holh si ko ka ti. Le tuzaan ah Laiholh dirkamhnak le Laiholh le Lai cabia kan timi ahhin cun hi Chin tangah kan unau le Zomi ai timi hna holh khi cu za ah pakhat pahnih lawng kha kannih Kawl nih cun kan theih. Kan holh kha za ah pakhat pahnih lawng an theih ve. A kha bantuk kha cu ai dang deuh le holh ai theimi holh ai theimi ah hin ai neihniam deuhmi hi Lai holh ti khin cun ti usilaw a dawh deuh ti ah khan a miphun ahcun Mara le Lai ai timi hna hi pakhat bak kan si hoi ṭung. Kan holh kha kan i theihmi tawng. Oh, kha ruangah khan holh ai theimi hi Lai holh hi huapter ko sih ca kan ti zongah khan kan theih lomi zong kha Lai holh pei si ve cu ti lo awk ṭha lo ka ti kei cu. Kha ruangah khan tahchunhnak ah Halkha nih rong an ti le Thantlang nih cun hong an ti ko. Lai holh veve si ko ka ti. Ka bantuk khan kan hmanmi kha ai lo lomi tete khi um selaw Mara nih veipa an ti le kan nih bawipa kan ti le ai lo ko kha ruang khan Lai holh kan timi ṭhancho ah nak hin cun ai lo lomi theih khawhmi hi cu Lai holh dih in pom ko si lo. Kei cu khakha ṭhanchonak a dawntu hi a kir deuh ko lai dah ti khi ka ruah ning si. Ṭha tuk, ṭha tuk. Salen Chawn kha a ruahnak kha zawn te khan kan chim kho hnga maw? Ko se ka cu. Ko se. Okay, mah tu nih. Nangmah tu nih kan chim nan si ding kha hika leipang sining hoih deuh si cakah kan hei si kha Le ka ka zawn te kha sining mah kan chim ko lai i Laiholh Laica kan ti tikah khan a hrih a hrampi a tungtlang i kan hmanmi cu Hakha Thantlang Hakha bik in mu Hakha holh a hrih a ve lo kha hrihhram i kan hmanmi foundation ca i kan hmanmi kha si i le atu Laiholh kan timi hi Hakha holh ngaingai si lo Thantlang holh ngaingai si lo le Laiholh kan timi chungah hin Falam lei biafang tampi ai tel Mizo biafang zong tampi ai tel mu Hika hin Mara lei kan timi biafang tampi ai tel Bawm le Pam biafang tampi ai tel le Zophei lei Zotung lei zong kha a um tete kha a um mi hna. Kha vialte funtom i kan hun sermi kha Laiholh tiah kan timi cu si i Laihritai pawl, Laihrinsur pawl, Kalay Mizoram kan chim ning in Lai hnahthlak pawl nih kan i hrawm dihmi kha kan i hrawm dihmi holh tu i kan hman cuahmah mi Hakha thengmang a si lomi Thantlang holh thengmang a si lomi mu Zotung Zophei holh thengmang a si lomi ti kan dihlak kan i hrawmmi holh kha Laiholh kan timi cu si. I kha hna pawl tete kha cu Hakha zeitindah kan ti la kan ti si ahcun Hakha cu Laiholh peng pakhat si. Lai dialect pakhat si mu. Le mah hi Kenneth Van Bik te pawl nih cun awka i rak in chimmi Leitak Marau group pawl kha cu phu dang in an chiah hna i Lai group ah an chia hna lo. Nain setmat te kan zoh tik a si ahcun kanmah hleihlei khi cu Lai aa timi kan um lo. Le kan dress pawl zong kha a khan dih fawn hi Leitak te cu hi Pu Sui te Saya Sui te zong hi anmah Leitak lei cu group lei cu mi lam te kan sin ah cu mu. Oh, Sianthar lei cu. Khati a si tikah khan linguistic Lai linguistic kan kalpi ning zong hi revise kan tuah i kan conh ṭhan i a biapi ngai. Miphun ṭhencheunak lei hoih kan kalpi sual ahcun i lungrualnak i pumkhatnak hoih in kan kalpi kha biapi ngai. Le atu i Marek an hon tinak zong cun anmah nih khan a min kha an hun ser chommi si ve cu. Mara tak khan Mara he aa niam deuhmi pawl kha Marek ti khan an hun ti i an ser chommi si. Kan chuah kan kehnak hmun ram hoih tu khan min hi kan rak pu deuh hna. Le atu Hakha ti zong cu khuahmun Hakha khua min khi an halkami khua tiah tuanbia thiammi hna nih cun an ti ti. Cu bantuk cun Zotung Zophei ti zong kha geographic name hmun ve lo dih lawng te hna khan Laimi ti kan si cu. Khaka zawn te ah khan kan holh kan ṭhen ning tete zong kha kan ruah thiam ngai ngai. Bawm le pang zong hi Lawngtlai hrawng nih cun Bawm le pang cu mi cheukhat nih cun Lai kan rel hna lo. Nain kanmah nih khan Lai an si, Lai hrinsor ding dek bak te an si, an holh zong hi Lai holh a si kan ti tikah khan tu cu kan ruah ning kha a phundang ngai cang. Cucaah cun Bawm le pang zong kha Lai phun ṭeng an si, an holh zong kha Lai holh ṭeng. Mara zong Lai phun ve lo. Mara kong a ṭialtu mu a min cu kan philh caah ve lo kha Mirang pa Annie Perry. Annie Perry le bang nih cun Mara is a subtype of Lai ti ka cu a fiang tuk cu. Kan dress timi pawl hi kan thuam thil te hi mah hi aa thleng kho lomi hi ti ko si aw a nung lomi a mui aa thleng kho lomi a si tikah khan design cu phun phun tuah ko na khan mu mah hi bantuk pawl hi aa hrawmmi kan si cu. Mah hi aa hrawmmi kan si, aa thleng kho lomi cu tutiang kan i hrawm peng cu. Kan cungnak pawl hna khi Zotung Zophei lei i a chuakmi si cu. Le kan holh tu cu organic an timi a nungmi a si caah khan caan hung liam i Kawlram tete a hung dan tikah khan holh cu duhsah tete khan aa dan caah khan dialect phun in khan a hung chuak i a si. Cucaah cun Laica Laiholh kan ti tikah Laihritlai pawl vialte, Lai hnahthlak pawl vialte nih kan holh biafang cio kan hun thawh khawhmi, kan sermi kan common language ca kan zatlang holh ca i kan sermi holh kha a si ti kha kan i fian. A biapi ngai. Le aho ta bik hmanh a si lo. Hakha Thantlang ta lawng si lo. Hakha Thantlang cu Lai hnahthlak lakah khan pakhat an si ve. Pakhat an si ve ti kha kan ruah i kan dihlak in khan cawn ahcun Laiholh kha a ṭhangcho taktak la ti kha ka ruah. Le mah cu lawng cu miphunpi kan i sernak ding zong ah khan lam saupi a kan sialpiak khotu ding a si tiah khan ka ruah. Hi nih cun mu kha zong te koi biak chang na ngei ma chang. Chin miphun chungah miphun 53 a si kho bak lo mi si. Zeiruang cun Hakha i Lai ai timi ah khin Zokhua peng an um, Me-e peng um, Senthang peng an um. Khi hna pawl khi a miphun in kan chiah hna ahcun a si kho lo. Cu ve bantuk in Thantlang peng ah Zahnak tlang, Bual peng, Vailam tlang, Khualhring tlang ti an um tikah khi hna pawl zong khi huni kan chiah ah khin cun a si kho lo caah Chin miphun chungah hin miphun pathum asiloah pali Lai cun Lai chungah Mara pawl zong khi Lai zong telh awk cu a ṭha ve ko le ku Lai le Asu cun Khumi pathum Zo te pakhat. Hi pathum si lo le hi Lusei zong khi pali phun ah khan chiah ko hna using law khi lawng khi kan si awk khi a si. A ruang cu khakha a tlang min hoih i kan i auh pek a si ah khan cun 53 nak in kan tam kan tam deuh lai. I khakha cu Chin miphun 53 ti kha cu Kawl uknak a chiat tuk caah khan Kawl miphun nih thennak tu kha si. Asinain Chin mi Chin ma kha Chin miphun tangah khan miphun panga hmanh hi kan um lo. Cucaah cun a pengtlang hoih kha a miphun in kan i lak lo kha a biapi. A pengtlang hoih i miphun kan i lak a si ahcun phun pawl tahchunhnak ah Zathang Cinzah ti pawl kha phun i kan relh ve si ahcun a thong leng bak kan um cang Chin miphun kha. Cucaah cun pali sarum pathum mah i kan i pom a si ah khan cun kha Chin hrinsortu kha i lungrualnak kha um deuh hnga. Asinain mi ku 53 kan kha cu a si kho deuh lo ti tuan ṭha tuk ṭha tuk si. Kha zawn te kha chaklei Laitlang ah Kawl pawl nih record an tuah ning ah Chin miphun tangah miphun 53 an um ti khan ti an hun chim duhmi cu holh a ngeimi tete group tete kha si dawh a si. Le phun le hram tiah cun mah kha kan hun rengh duh ahcun phun khat ah kan i chuak kho dih ko cu phun hnih zong kan i chuak kho phun thum zong ah mu kan i chuak kho ko kha kha cu kan ram le sining nih a neih ning te khan duhsah te khan a hung fiang te ko lai. Clan si lo khan track phun deuh. Si si si. Track hi tribal te kha ti bia si. Subtype pawl zong kha an rel chin hna la ka zong. Holh ai lo mi. Holh dang nei mi cio kan si. Na idea kha a si kan duh cio mi si. Hei Salai Robert a chim duh nak kha cu miphun tam tuk in i ruat hlah usih law miphun tlawmte pali nga lawng in i ruat usih law cuticun kal kho usih law ti i a vision ah kei ka ruah piak lo maw? Asihmanhsehlaw Chin kan timi chungah hin miphun 53 an um tiah Mirang Kawl nih a kan timi si lo. Mirang nih kan tuanbia he an ṭial hmasa cem le Kawl an ṭial lo. Mirang nih an ṭialmi hmasa cem ah khan holh ai lo lomi Chin le kha kan cheu. Atu direct i kan chim zong ah khan pakua pahra ka chim khawh ko cu. Tahchunhnak ah Lusei Chin miphun pakhat an chiah cu. Cun ralte zong ralte holh le Lusei holh ai khat bak lo. Hmar holh ai khat bak lo cu. Chin dih an si. Oh, Chin dih an si cu. Kha cun Mara khan i Kawl ti kan nih Lai kan ti kha bantuk kan holh ai lo. Cun tahchunhnak te thlanglei Laitlang khi Khumi holh um, Zaw holh um, Maria holh um, Dai holh um, Sami holh um, kha Matu holh um. Kha bantuk khan ka holh ai dangmi cun chaklei zong ah khin Manipur le Thado ti. Aw Thado Kuki holh um cun Riang ti Marong holh um cu kha Lamkang holh um cu a dang tein holh an nei dih si. Kha Chin miphun vialte Riang kan timi cu Bru kan timi si cu. Kha an si le holh a dang nan nei cu. Cun hi tahchunhnak ah Tidim hei ti bantuk Taza hei ti hna zong khin aa holh ai thei bak lomi kan um ve. Mi tlawm tete Hualngo an tuan holh ai dang. Maw? Cun tahchunhnak ah an hei rung bang holh te hna zong khi cun si pawl zong kan holh ai dang. Aw kha bantuk khan Chin kan timi miphun chungah khan holh kha tampi kha a um ruang hei ti bia kha si le amah bel tuzan kan nih nih cun Lai holh nih zeidah hi kan topic ah khan a huap kan timi khan cun holh ai thei kho deuhmi kha a neihniam deuhmi kha kan hei huapter ko hnga lo maw? A ne hnu hi hnu kum 50 ma kum za ahcun Lai holh zong kan dihlak kan theih khawh dih men ko lai. Hei ti bia kha si. Ṭha tuk, ṭha tuk. Khakha siselaw a umtuning cu khaka zawn te ah nan hun chimmi zong ka herhnak cu Chin Lai kong zong kha kan i fian. Mit thar in kan zoh kha biapi ngai. Le cheu nih cun Chin timi le Lai timi kha aa tluk in an pan tawn, aa ruang i mu aa lo in an pan tawn i chaklei Laitlang kan tlawn lio kan Hakha ṭang cun Laimi dih kan si ti kan si ko. History kan zoh zong ah a mi si ko. Nain tu thil sining ahcun Laimi dih kan si Hakha lei in kan ti ko na khan a taktak i kan hun hman tikah a tlun lomi kan um ziar. Le cu bantuk cun Aizawl lei nih kan unau le Mizo pawl nih Zo hnahthlak tiah Zo kan si tiah an ti ve i Tidim lei pawl he khan Zo ti kha an ti dih ve ko na khan nain a taktak in Zo an hun hman tikah khan aa tluk deuh lomi kha kan um ziar. Cucaah cun kanmah cio khan Zo Lai ti khin kan i au ko na khan a kan tlumtu le zalong te kan umter kho tu cu Chin ti hi si. Le Zo le Lai nak khan Chin sullam kha a kau deuh i Chin miphun vialte kan i tlum dih tinak kha si. Cucaah cun Chin ti le Lai ti zong kha a man ning kan thiam ngai kha a biapi. Le khakha siselaw kha tikah khan Laiholh ṭhanchonak, Laiholh vei lo ning ti kong zong kan i fiang kho la tiah ka zumh. I a donghnak ah cun zeitindah Laimi phun ah phun kan sinak ah hin kan har ṭhan lai ti ko usih. Hrin ṭhan kan si dah kan si khawhnak ding kong ti kha Selen Chawn nih tawite hung kan chim piak ta sel ti. Cun a donghnak khi oi khat cio kan chim hnu ah khan a donghnak lei kan pan te hna la mu. Se kai lawm. Atu kan van chim pah cio ko la. Chin miphun i ṭhanghnak caah kan ti ko lai si. Chin miphun zeitin dah kan i ṭhangh khawh lai ti kha. Lai miphun ti si deuh. Lai miphun te zeitin dah kan i ṭhangh khawh lai ti kha si le kanmah atu ke ka chim ciomi ka si ko. Miphun dawtnak keimah hi chih Laimi ka si. Laimi hrinsor ka si ti i hngalh bak hau tin ka ruah peng. Le kan sinak kan i hngalh lo cun tlau si ko tin khin ruah ka ruah ko. Cucaah kanmah sinak hi i hngalh peng i keimah hi Lai ka si, Lai ka si caah hin Lai holh ka thiam hau, ka fale Lai ca ka chimh hau ti bantuk te kha kan i ṭhanghnak ah hram si ko tin ka ruah ko. Le cucu kai lawm. Hrihhram taktak in a hun chim. Na kawi biak na hun chim ta hun chim ta ve. I ṭhangh ṭhan khonak dingah a herhmi cu mi tampi zong nih an chim ṭheo. Voi sarih tluk ahcun voi riat thawh a hau timi kha zeitluk i kan tluk zongah khan thawh ṭhan cu a hau. Amah belte cu khati kan thawhmi kha sullam kan neihter a hau. Zei bantuk in kan tluk zongah khan sullam kan neihter lo ah kan tho ṭhan i sullam kan neihter lo ah khan cun san a tlai lo. Cucaah cun a bik in Central Lairam chung i a pil dengmi a mit dengmi holh kha a ṭhan a vun ṭhanternak ding le hika Laimi a vun i i thawhṭhannak ding ah khan miphun a thawhṭhannak ding ah khan mah le mah kha i hngalh a hau. Mah le mah hngalh lawng si lo khan ka nu le ka pa nih zei holh dah an rak hman ti zong kha theih kha hngalh chih a hau. I Mar Laipa le Mara nu nih fa an ṭhit tikah an fale nih a nu holh zong kha an thiam a hau, a pa holh zong kha. Mah bantuk in amah a nu le pa holh si lomi midang holh i thawhṭhannak ding kha cun hmai a pah kho lai lo caah khan mah sining tein mah miphun ning in mah miphun min tein kan thawh ahcun san a tlaimi sullam a ngeimi si ko lai ti kha kan ti. Cun a donghnak lei ah kan pa Saya Sui nih tlangkawmnak bantukin a kan chim sila cu hnu keimah nih cham ding um si cu kan chap ṭhan ti lai. Lai holh le Lai cabia dirkamh herh ning, ṭhancho herh ning kong kan chim le Lai miphun kan harh khawhnak ding lam ah hin cun pakhatnak pe cu kan i dawt bak hau ka ti. Cun kan i lungrual hau, kan i pumkhat a hau. 1989 kum ah politician hlun deuh pakhat ka rak hmuh cang i a min cu chim lo ko ning law Cu pa nih a rak ka timi cu Laimi cu a hlan kan pu kan pa chan ahcun nan rak ṭhawng tuk i nan pawngkam miphun vialte nan uk dih hna, nan tei dih hna, nan rak run dih hna ti. Run chan a liam cang i nihin ni ahcun Laimi cu nanmah le nanmah nan i run la cang a ti. Cun hi kan unau le kan hawi le kan phun hawi le ṭhenkhat Mizo nih hin phungthluk an neihmi ahcun Laimi cu unau zong hmunkhat ah nitlang an to kho lo a kan ti. Le Central Lairam Laimi le East Lairam Laimi hi kan i daw set lo. Nitlang toṭi kan hau. Nitlang kan toṭi kho lo. Cun Bangladesh Laimi le Central Lairam Laimi zong cun khi East Lairam zong khi nitlang kan toṭi hau. Cun East Lairam zong ah khin Falam District le Halkha District le Thantlang District, Matu District kan timi pawl kha cun thlanglei Mindat lei zong nitlang an toṭi hau. Cucaah cun i dawtnak, i pumkhatnak, i lungrualnak kha kan herh bak. Pathian bia zong si i dawt i dawt ah hin ṭhancho si. Kan holh zong kan hna zong ṭhancho kan ah kan i dawt kan pum kan hau. Pakhat le pakhat kha kan i hmuh thiam lo i kan i rem lo si ahcun khaka ni kha cu ṭhanchonak lei lam kha cu kan panh bal lai lo ti kha ka hmuh ning si. Ṭha tuk ṭha tuk ngai. Khakha siselaw chap ding tuk kha um lo i Central Lairam chung i Laiholh ṭhanchonak kong kan i ruahmi ah khan kan chim kan rel sualmi a um a si kun ah kan palh sualnak a um a si kun ah online in a rak kan bia rak ngaitu hna si hna seh, hmunkip lakah kan kip in kan bia rak ngaitu hna si hna seh, nan rak kan ngaihthiamnak lai hika hmun hin ngaihthiam kan in hal cia hna i a tlamtling lo bu i kan biaruahnak tete kha Pathian nih kan dihlak nungak thluachuahnak kan pek piak selaw hmailei kan Lairam kan Lai miphun Lai bia Lai hla ṭhanchonak ca zongah kan hman piak ko seh ti kha kan saduhthah a si. A kan zohtu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan i lawm.